Hola, yo soy Patricia Kern, doctoranda del programa de posgraduación en odontología de la Universidad Católica do Paraná, Brasil, área de concentración ortodoncia. Y hoy vamos a hablar sobre algo un poquito diferente, que sería el bruxismo infantil que pasa mientras estás durmiendo, el bruxismo del sueño. Bueno, eso es considerado, ¿qué es el bruxismo? Una actividad muscular masticatoria que pasa mientras estás durmiendo. Y es caracterizada no solamente por el ranger de los dientes, pero también por el contacto, sea continuado o repetitivo, de los dientes. También por una concentración muscular, sea con contacto o sin contacto, sea en una misma posición o con movimientos. Todo eso son los comportamientos del bruxismo del sueño. ¿Y cómo identificar ese bruxismo? ¿Cómo voy a saber si lo estoy teniendo o si la criatura de la casa lo está teniendo? Un buen tip para saber es observar mientras la criatura está durmiendo si hace algún ruido, si movimienta la boca y si al despertar y mientras estás comiendo, alimentándose, si relata sentir un cansancio, un dolor en esa zona, un dolor en la zona de la articulación temporomandibular, la TEM, al abrir y cerrar la boca. Esos relatos ayudan a identificar. También cuando ya están en etapas más avanzadas, verificar si hay la presencia de dientes desgastados. ¿Y por qué eso pasa en las criaturas? Bueno, no existe una causa única para decir que una criatura pasó eso y va a empezar a tener el bruxismo. Generalmente son de origen, de etiología multifactorial y están generalmente asociadas a factores psicoemocionales, psicológico-emocionales, de ansiedad. También pueden estar asociadas a otros factores, como por ejemplo dificultades respiratorias, actividad muscular, contracciones musculares, una frecuencia del corazón, frecuencia cardíaca más acelerada, por también un motivo que sería odontológico, que sería un cambio en la altura de la oclusión. ¿Y qué es eso, Patricia? Bueno, cuando la criatura empieza a tener sus dientitos en la boca, los dientes de leche, los dientes deciduos, como llamamos, empiezan a erupcionar, a salir en la boca, hay un cambio de esta altura. Y la mandíbula ya no va a estar en la posición que antes solía estar. Y este cambio conlleva a movimientos mandibulares para una adaptación de la nueva oclusión. Esto sería en este momento llamado de bruxismo fisiológico para esta situación en especial. Para las demás, ¿qué es lo que debo hacer? Bueno, recurrir a un especialista, ¿sí? El ortodoncista sí o sí lo va a poder ayudar confeccionando protectores bucales o placas oclusales que se van a adaptar justa puesta a los dientes, hechas única y exclusivamente para el paciente, que van a utilizar a la noche y también mediante una anamnesis, la consulta, la evaluación y la entrevista van a poder diagnosticar, constatar si hay la necesidad de recurrir a otros profesionales por sea la parte respiratoria, cardíaca, muscular o psicológica, que normalmente está involucrada en ese proceso. Y mediante eso, consultando con un psicólogo, hacer la psicoterapia y acompañamiento. Con eso van a poder mejorar la calidad de vida de la criatura. Espero les haya gustado. Muchas gracias por acompañarnos hasta ahora. Espero den un like, pongan sus comentarios y estamos a disposición para lo que necesiten y tengan de dudas. Hasta la próxima.